Tá fáil ar neis agus lumsa sa stúdióis díortagaí ón set ar an sconan is déine aige tá Aodh Ó Gallchóir tagí ó Frása an lé a dó níos mó frásaí níos lú ama í. Dúrú am gur glór dacreachtaí go dtíine danam a áhrú ar a set agus an fíor sin. Go cinnte, is minic bhín deacrataí ag daoine beidir le litrú na Gaelcha mo chas hain go heirithe dearthain bhín is minic bhín deacrataí ag daoine le fuaimniú naim. Good. Well, ceacht beag an seagoing mar sin, tá go le bhúna dúin cin chuid le danam hénig a áhrú, bhfuil sin ceart leir. Mai go leir, bud mai tríalas cibhí. Déintach going se le go bheiceach gachéine cén chuoine litrítre agus an úmnú a héins leis sin. So cén chuoine úmnótha é sin le dail? Mo chas hain, mo chanúid hain í a dearthain. Go bra, go bra. Tá cúpla ceann eile go an seo agus tá mé ggéar go múntha dúine cén chuoine ní dáhrú. So bug me tríthe sacciúpaí, cén chuoine airtha an ceann seo? Headcinn sin Saoirse dearthain. Saoirse, go bra. Agus an ceann seo? Taig, right, go bra. Agus an ceann seo? Agus níamh, go bra. Agus céir fan ceann seo? Oisín, go bra. Oisín na dtíar an ógus dócha. Bhil legan éagsla sa cheisio a Dhiarmuid Siobhán sa cheisio. Siobhán. Agus cadíad na leiganacha eile a chláiseo? Chláiseo beidir siúan a ganúin tíarithe, agus beidir go níos mó béime ar an jeú a ganúin tíarach go mai Siobhán beidir an rud is neádrí. Go díal. Agus céir fan ceann seo? Cuimhe, go bra. Agus céir fin ceann seo? Bainisteoir Forbartha Gnó tá legan éagsla cláiste an concubár agus bhfuil na táir sin. Clúimiid le crochúir sa cheisio. Go bra san í árítar aber an BH in a churba. Ní ábhí tear nó. Tá cinál litrú níos nuí ar an nácail sin sa nniuhan a bhíonna legan sin le feiceáil mar sin hain a crochúir sa cheint go cinnte. Go háling bhfuil gur míad agus ucht cabhrúling na rudí sin a áhrú. Cén uair a bheits frásan é dó le feiceáil measta? Nílas gom tá hain agus Jason Statham a gobar ar an trí is Janie go crua fuair sa suling go me se ré an cop seachtain beidir, so beit le feiceáil.